Konstitusionalista Alexander Cotriel hateten, iha artigu barak husi Konstituisaun la efetivu ona, presiza hasai maibé tenke liuhusi konsensus. Iha loron hirak liubá Parlamentu realiza semináriu ida atu halibur ideia krítika sira, ho objetivu atu halo revizaun Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ligadu ho asuntu ne'e, konstitusionalista Alexandre Corte Real hateten, iha duni artigu balun husi Konstituisaun ne'e la efetivu ona, maibé atu halo revizaun presiza iha konsensus. Iha disposisaun territóriu ne'e kan, por ezemplu, krimes grave. Krimes grave ne'e agora la presiza ita uza ne'e halo saida. La iha ona julgamentu, ita halo rekonsiliasaun ho Indonézia, sira ida ne'ebé maka iha Indonézia krime ne'e kan sira na'in 450, 403 pessoas de'it. Ne'e ita agora la ba, ita ho Indonézia bá mai. Ha'u hanoin katak ne'e la perlu tau ona Konstituisaun. Tanba krimes grave la'ós ita Timor nian maka iha kompeténsia loos lae. Ne'e krimes grave ne'e Nasoins Unidas nia kompeténsia. Ne'e ba ita-nia Konstituisaun lalika perlu tau ona. Ne'e ida. Kemudian ida be uluk Asembleia Konstituinte fila ba Parlamentu, deputadu. Ne'e mak agora la iha ona, ne'e la presiza tau ona ba. Disposisaun tranzitória ne'e, ne'e la presiza ona. Ne'ebé antes ida fali hanesan língua. Língua de traballu, por ezemplu, inglés ho bahasa Indonesia. Ne'e ba tau ona ba halo saida. Ita agora língua de traballu ne'e ita uza tetun no portugés. Ne'e la iha, nia manfaat la iha ona. Agora ita langsung ho situasaun reál iha Parlamentu ita-nian. Parlamentu atuál ne'e kan iha cinco bancadas parlamentares. Cinco bancadas parlamentares ne'e, ida governu ne'e 37. Ne'e ita lalika preokupa ho 37 votus. Tanba hakarak lakohi sira hola inisiativa nia apoia ba votasaun. Agora iha bankada rua mak 37, agora iha bankada tolu seidauk, KHUNTO, PLP ho Fretilin. Se la iha konsensus, entaun é difisil. Bele ita hanoin buat sira-ne'e di'ak hotu, presidensialista, muda apa ne'e, bele hotu ona. Mas tenke atu liu nia regra. Entaun tenke halo konsensus iha Parlamentu. Tuir konstitusionalista Alexandre Corte Real, Timor-Leste atu adota sistema prezidensialista presiza estuda didi'ak. Tanba ita sente ne'e la cocok ita, tanba buat ne'e kultura kala. Ne'e la dua cocok ita, ita bele muda tan. Kestaun de ita revizaun ne'e para halo buat ne'e duni. Agora, prezidensialista, mesti tenke estuda didi'ak lai. Porque prezidensialista, hanesan, por ezemplu, Amérika ne'e, ne'e ketak ida. Sistema ida kan ne'e, nia uza impeachment. Katak Kongresu la mampu hatún nia, mas impeachment, lei ida impeachment bele hatún nia. Amérika nian. Se agora hanesan ita mai iha, utiliza hanesan, por ezemplu, Indonézia. Indonézia nia iha hotu ne'e, mas la iha buat sira be dehan impeachment ne'e, la iha, paling tidak atu hatún nia, utiliza people power. Ida-ne'e mak ita haree, se abuzu de podér ne'e, se maka. Ita uza sistema Brazil, presidensialista, ne'e mós di'ak, mas Brazil nia presidensialista ne'e, nia podér ne'e boot liu. Nia bele halo ezekutivu, nia ba xefe Estadu, sira bolu buat ida medidas provizórias. Nia, kuandu Parlamentu ou Asembleia ou Kongresu Brazil la halo lei, nia mesak bele halo. Nia halo kedas, nia halo, nia langsung promulga, nia mak, ne'ebé, ne'e iha Brazil ema bolu medidas provizórias. Entaun, ita estuda prezidente, ita tenke estuda didi'ak. Prezidente ne'ebé ida tenke cocok ho ita-nia kultura. Se lae nia sai esesu podér, ne'e kan nia konsentrasaun podér, nia podér ne'e maka'as. Ne'e hamosu fali hanesan buat ida ke ema bolu ditadura tan. Ne'ebé ita tenke estuda, prezidente ita bele uza, estuda halo didi'ak para apropria ho ita-nia kultura. Rekorda katak Konstituisaun RDTL rasik ezije katak revizaun só bele halo ho apoiu husi dois terços husi deputadus ne'ebé ativu, no ida-ne'e nu'udar salvaguarda demokrátika. Iha kompozisaun Parlamentu agora daudaun, ida-ne'e signifika katak governu nia bankada sei presiza buka konsensus ho opozisaun nia bankada. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.